Iba ya Akashvani Mokokchung, asenok den mapang 9 tongpang den külemi, mapang 9 minute 30 tongpang den külemi, tekülem sentong tenzüker. Asenoki tekülem ken atemba angashiogo, tang laizünga tamasa ajak dangi temeshi amung nü salem abener, aser tang iba mapang nung asenok ajak asoshi ni Laishiba ka yamai azünger. Tamasa ajak dangi temeshi amung nü salem abener, aser tang iba mapang nung asenok ajak asoshi ni Laishiba ka yamai azünger. Tenüngsang Ken tapu 39, tukong 12 nungi 13. Kü sarasadem angang, O Kibuba. Ni ayimtenba nung tenarong tenang. Kü nütsüng nai ola matoki teli. Kechiaser kü tsüraburtem ama ne den bendanglen amung ka ama lir. Kü taküm tatembang kati marudang, ni ano ken pela litsüsa kü kija tokjang. Tsüngrem o ashi ajak moajang, sarasademdi. Ajak yanglusang aser ajak takoksang ozü tiang Tsüngrem, nai onok hopta tepiyong ne taochi nung len anir külen, tanü temeshi amung nü, na radio sabang ajanga külemtettsüsa maokaktsü nung, ne nem tenüngsang tulu agütsür. Iba sentong tenzüka aodang, ne ken atener aser ne o jembir taküm, ne Tanela ajanga amshiangma. Aser iba sentong nung atener ajak temoatsü kitettsüsa, ne Tanela Temeshi ajanga sendang nida sarasademer, saka Kibuba ne mulungsang. Amen. Asenoki Hallelujah. Temejang ken Merangkong Baptist Arogo Youth Ministry ajanga atenba angashiogo, tang asenok Tsüngrem o, Mr. John Imsong, Missionary IEF ajanga, onok Khristan kibong alima nung kibongji toktsü. Aser Tsüngremer yimli. Hallelujah. Tanü kibongtem reprangrabang, Tsüngremi kibongji pa kotak yimli yangertsü asoshi alima nung kibongji toktsü. Aser Tsüngremer yimli uludaktsütsü asoshiji kibongbaji dang tiyongtsü lir. Alima nung kibong ka majangi Aor ka arutsü makok. Kibong ka majangi missionary ka arutsü makok. Kibong ka majangi alima lenir ka arutsü makok. Ajakji kibong ka ajanga dang arur. Arogo ka tentepaja, kibong ishika senteper, arogo ka tenteter, yimtenja, mezüngbuba kibong ishika senteper dang, yimten lokti tulubaja tenteter. Tanü asenok tamangertem, kibongtem reprangdangrabang, kibongtem nung Tsüngremi mapa tulu inyaktsü nendaka lir ta, alima nung kibong kaji odangbo toktsü masü, saka Tsüngrem nükjidong tulu nung kibongji toktsü. Anungji nisung shia, pei government mapa dang nungi kibongji taoba ta angatettsü nendaker, yimten dang nungi kibong taoba ta angatettsü nendaker, kechiba süra bangli Laishibai kibong indang jangja jangja aika nung shia lir. Tanü kibongtem reprangrabang, tetsür akinedang, tebur akinedang, satiba anogo nung, sentep kidang külemi ken amenba sür külembo, kene danga kinungtsü kinungpo, sentep kidang külemi memendangba kibongtem aika lirgo. Jala jabaso, ajak anidena, tenla kidang mendangba kibong aika maliago. Ajema kümokodi, tanü asen arogotem nung, reprangdangrabangli, kinungpo taküm lir sür nung, kinungtsü amitsür ama yutsüba tetsürtema temeimtsü aika lirgo. Koda angateter, kinungpo taküm lir, saka tangar tangarbo, kinungtsü kinungpo külemi sentepi arur. Lenmang nunga otsü nunga külemi metemer ama, pelateba jajar. Saka karbo, kinungpo taküm lir sür nung, la kecha dang sentepia amitsür ama la kecha dang aruli. Sentep sümongtsü balala nunga, la kecha dang oli aruli ta, amitsür ama, ni iba dangji taküm lia amia alir ta nibo shiteter. Yisu Khristai inyakba mapatemji reprangdangrabang, kibong nung pai mezüngbuba mapa inyakba, pa mezüngbuba sayadi aja kibong nung inyakba asenoki angur. Aser pa alimai tetsü ka ajanga, kibong ka ajanga aruba asenoki angur. Tebu Tsüngrem danga Oba ta ajabaja, kibong nung jembiba oshi, techir jabaso Yisu, techir Yisu ta asübaja, family indang, kibong indang oshi nung dang Laishibaji shia lir. Aser asenok pa chir tetezü ibaja, kibong ka nung asenok züngsem. Anungji kibong indang mangatetrabang, Tsüngremer sentongji asenoki mangatettsü. Ano Tsüngremer sentongji angatettsü asoshiji, asenoki alima nung aliba kibong indangja nendaka angatettsü nendaker. Lokti nung, yimten nung, arogo nung, shisabulu, raratep, mangatetep kar danga adokrabang, iba indang telangzüba solution ji, arogo nungji tereprang, yimten nungji tereprang mangutsü. Saka kibong nungji arua agi reprangdangjo, yangji telangzüba angutsü ako. Koma angutsü, nai ashitsü, o, tetsü tebu parnok, par kidang yamai liba liruba agi lokti nunga, yamai jembi lia ser to hi. Parnok kibong nung yamai intetba agi lokti nunga pur metemer dena yamai dang benshi lia ser to hi ta, kibong nungji dang telangzüba ajakji angutsü. Adianutem, Edenzüki nung, yimten metenzükdang, tanga telok tenji kecha metenzükdang, kibong mezüng tenzüka kodi. Anungji, yimtenji temulung agütsütsü tim, lokti nung temulung agütsütsü tim, saka kibongbaji mezüng ako. Kibongbaji yangluteter bangli yimdenji pa sasa tsüngtsüko. Kibong yangluteter bangli arogoji tajung asütsüko. Kechiyong kibong nung kechi noksa lir, yimdeni arogoi lokti balalai iba noksaji dang bener arutsüko. Anungji nisung shiai pei kibong kümzüka ayutsübaji, kanga dang senti purem dang nungi taoba ta mezüngbuba, ne tekolak shisatsü, teshisadangba nungji iba shisatsüji arutsüla. Aser Tsüngremi ner kibong koda bilemtsür, Tsüngremi bilemtsüba shisatsüji, ne shisatsü nung külemi bilemloktsüla ko. Tsüngremi ner kibongji koda lidaktsüner iba nükjidongji, nisung shia, tsürabur taküm shia, kibong indang nükjidong kaka agütsüla. Ner kibongji yamai alitsü, yamai alitsü ta nükjidong kaka agütsüla. Nükjidong makaba kibongji lokti asoshi kanga dang tamzüktsü kibong asürko, tatishitsü tamajung aliba kibong asürko. Anungji nükjidong kaka ayuba kibong asütsülako. Laishiba nung reprangdangrabang, Kana yimti nung mezüngbuba Yisui sayadi inyakbaja kibong nung ado. Yisu anioba agi sayadi tamakoktsü agi takoktsü kümdaktsü ado. Yangi 1 Johan 3:18 nung yamai zülua lir, kü tebu sangtem, asenoki o mesüra temeli agi masü, saka mapa aser ochi agi meimtepdi ta shia lir. O mesüra temeli agi masü, saka mapa aser ochi agi dang meimtepdi ta shia lir. Temeimji o agi masü, temeli agi masü, saka mapa agi, ochi agi. Saka tanü tetsütem aikati koda inyaker, aiben nung tanurji tenyazü tajung asünung, ner jala talak laji jar, talak ken arungjo, arungjo ta jali, sata liwang ta süyoktsü. Tanurji kimai onerji, pela süta dokan jagi sata aliaotsü. Iba sataji bener aruagi agütsür. Ojani kimai kenu deni ta asünung tetsü sataji meshir. Nenok kimai maotsü. Nenok sata tiji mano, ta tetsü yang meyiper tanur dang er. Iba sata ya ji angur ojalai tazüktsüko. Ojala nunger obai malibai ya chir ako ta. Ji. Saka tebang jagibo sata tiji, taji tebang jagibo temeim o jembir. Saka mapa jagibo sataji senkui agi alir train asü. Shir toka nung ayokra mapa agi sayu. Aser koda bener arua agi koda monokra chir ajiba ja mapa agi sayu. Saka tebang jagibo temeim o jembir. Laishibai ibaji nunga ta asür ja. Anungji tanurtem yagi asenoki ashiba dang nungibo lia sayuba yang parnok taküm nung tangazüktsü benshiaobaji, lia sayuba yang parnok dakji itemji lesson küma aor ta asü ya. Anungji techi ta ashiba dang nungibo mechi benshia sayuba, sarasadem sayuba, aser sentepiwa sayuba jang tongtibangtiba lir. Abijemtsü Shin 22 aser 6 nung, tanur ka pei aotsü lenmang nung sayudadang, aser kodang pa tain kümdir, pa iba nungi mepilatsü ta zülua lir. Atianutem, nenoki iba oji kodang angateter, nibo yamai angateter. Tanur ka anasa pa tanur asüdang, tebui yi marok bener arua agi yi jima sayuang. Pa kodang tain kümdi, yi nungi mepilatsü ta shiner baji. Tanur anasa, kiyong kidang sür indang nüngsen jembia sayuang. Kodang tanur tain kümdi, nüngsen nungi mepilatsü ta shir aoji. Pa tanur asüdang kechi sayudi tain kümer yang nungji mepilatsü ta shir Laishibai. Tanur anasa, arogo tenzüker, full time tenzüker, aküm metsübu, parnok indang tamajung jembia sayuang. Kodang iba tanur tain kümdi, arogo küboki kodanga maitsü, aser pai Tsüngremer lenmang nung kodanga mejashitsü. Tanur anasa, lenirtem anema jembia sayuangjo, yimsüsür anema jembia sayuangjo, iba tanuri kodang tain kümdi, yimsüsür küboki, ozüng küboki, kodanga maitsü. Saka tanur anasa, kinungtsü dak, nemi ta sarasadema sayuangjo, kodang tanur tain kümdi, pai ya par kinungtsü dak, yamaji nem ita sarasadema sayutsü. Kibong aika nung, ter shilem tela, mesüra tepela tela bentsü ta kodang südi, tanur chai liaodang tela bentsüba sen mishidang, sen tera agütsür, dokan nung iba tera sayuang, sen kaka rasang, aser nisung ya sen kaka agütsür ibaji tela agütsüdaktsür. Tanur asüdang telaji sen ka dang agütsür ta sayu nungji, tain küma sen ka tela nungi mainba nisung aika lirgo. Tsüngrem asoshibo sen ka dang agütsür ta bilema adoker aji, pa dakji ibaji ya adoker. Anungji, tanur dakji, koda lidaktsüner, tsürabur jagi lia sayutsüla. Kena nokoni, yimti kati, revival nung o jembitsü ao, aser kibok asemba mapang nung, kibong kati atu, aser iba kibong nung kibur sangji, tebang nung sali makama liasü, aser külenji teben nung moko amer liasü, aser ni bilem, missionary pa sarasademi aruji pai saliji indoka adoktsü, mokoji indoka adoktsü ta bilem. Saka ni mena liyonga pai mindoker. Anungji kü mulungjang nungji pai sali mindoka ka, ni sarasadem tenzükdi. Ta aser ni, ait ogo, ner kibong nunga sarasadem onok lir mali kar shiang, asenok sarasadem tenzükdi ta asüngdang nung pai, tebang sünga sali makümer sür, ait, tanurtem Tsüngrem meteta alitsü atema sarasademjang ta kü den langzü. Kü mulungjang nung kanga dang o tulu ka agi jembi. Pa tebang nung sali maküma yu, pa teben nung moko ama yu, saka tanurtemjibo Tsüngrem meteta lidaktsüner. Kanyongi dang tamakoktsü lir. Kechiyong, tsüraburi kechi lia sayur, tsürabur dak aliba yimya ajakji tanur dak transfer asür ta asenoki meteta lir. Ano tetsütem aika sasaba ni kü tenük agi nguogo. Tanurtem, asenok den linüba mapang ka lir asen jala jabasotem. Asenok dak nungi pila munüba mapang ka lir. Kangkangbo asenok tsüraburi alui toktsür aor, mesüra office toktsür aor idangji tanuri, ojaoba ni arutsü, nenden ya kazütsü ta asenok indang presence nendakba mapang ka lir. Asen tatemba nendakba mapang nung kenüdanga, Tsüngrem o tim tesayutsü mesayudang tanur intetdaktsü. Nai süru jokba, chiyungba mapang ka lir tanurtem. Iba süru joka agütsüba mapang, nai tanur dang kenüdanga, Tsüngrem indang meshidang, kotak indang meshidang, aser Tsüngrem akümtsübutsü indang kenüdanga meshidang intetdaktsü. Tanurtemi, na aini arudang, nai agütsüba, nai alitsüba, süshi akinüba, na nungi benaruba, akinüba mapang ka lir. Iba mapang nung, nai kenüdanga, Tsüngremi asen nem moatsüba rongsen agi ya lia koda, iba benaruba oset nungji nai Tsüngrem kenüdanga tenüng mesangdang, tanur dang tesayutsü kenüdanga mesayudang, asenok nisung tainbo ama oner saka jala jabaso asenok sübok nung külemi ipnüba mapang ka lir. Aser ibaji mapang tatsüka dang, asenokbo joko otsüji shia shia ama oner, saka tanuribo ano asenok dak tsükshi süli, ano otsü ka shiang ta südi ta asüba mapanga ka lirgo. Saka iba mapang nung kenüdanga, tanur dang sayutsü tim mesayudang intetdaktsü. Joko tanur intetdaktsür, tetsü, jala dang, talak, tenü, sentepi külemi odi arung ta asünung tanuri, hai, tokar, tantsüri kechi metet ta asüba kibongtem aika lirgo. Joko meyiper, tetsü, jala nüken tsübu südadang aliba, tebui, jabaso nüken tsübu südadang aliba, koda asütsü? Sayutsü mapang mesayu, mapang südaktsü, tanur tain kümdaktsü, joko sayutsüba mapang masü, mapang süa tokdaktsü. Nisung aika mapang tajung malangzük, süa toker intetdaktsür, joko asen dangi kodanga, jala jabaso asen keti kodanga meyipa marutsü. Sasaba tem aikasa angur item rongnungji na tetem ano ta shinir ako. Anungji, sasabaji, ne taküm nung kodanga meyipa marutsü. Jala jabaso teti asoshi, asenok nem magütsü ako. Jala jabasoji mapang tasazüka dang tsürabur den alir akok. Mapang tatsüka lirbo, asenok dak nungi kaken, kaken, kaken ta, kene danga tanur ka ta mesüdang ama, kibong ajak balala, balala, pei pei küma aor akok. Anungji nisung shiai, pei kibongji senti puremdang nungi taoba ta, pei kibong aoazüka alitsübaji, kanga dang tongtibanga, yamaji ka mesürabang, ner otsü jembidang, yimti nung ner otsü jembidang, mapang ka agi dang sünger jembitsü akok. Reprangangjo, mapang kabo, par tsürabur par tetsü tebu, tamangba yimsü parnoki mezüng bena arur sür nung, par jala jabaso yi jembir mozü chir aika kümogo ni ta, ner kibong otsü jembidang mapang ka dang asütsü akok. Saka tangbo masütsü aji. Reprangangjo mapang kabo, yimten nung, sobaliba kenshi tashi asüba par tetsü tebubo, saka par jala jabaso semji semlerbo, tebang nung temeli masem sür dang aika lir ni ta jembitsü akok adianutem. Reprangang, mapang kabo, donation loktiliba ajak nung, par tsüraburi takar asüji, parnoki dang tela denji tulu agüja arur akok. Saka reprang ni par jala jabaso, sensaker maliba lima nung, mishi metsa senetagiji ta, nüburtemi jembi mesütsü akok. Adianutem, nenem lemzüktsüba lokti tulubo takok angu. Saka pei kibongbo tamakok angu ta asüba kibongtem alir kodi. Anungji, lokti takok angutsü merangdang kibong sentoka tiutsü mano. Aika, kübua bubaji sentsüwangshi korang ta laishiba nungbo ashi. Saka kübu pua maksü korang dang asemba, tebutema, tetsütema aika lir akok. Ani süngzüktsüba mapang sür nung, ani mesüngzüktet, ano kibong khuret dang tulu abemba aika lir akok. Anungji, laishiba ya shiba ama, lokti ajak dang nungi tematiba jenjangji, kibongji ani ta, nisung shia, lokti yanglushitsü merangba dang nungi, kibong dangi meyipang li, kibong yanglushitepang li ta, iba Tsüngrem o ajanga, kibongtem ajak ayongzüker Tsüngremi kanga moajang. Tekülem sentong Tsüngrem ajanga. Taochi aser temeim agi sünga aliba Kibur, onoki ne dang sarasadema tenzükba, nai iba sentong takok nung ani nung, ne nem tenüngsang agütsür. Ne ken atener ajanga, onok tanela nung tepela agi süngdaktsü nung, nai parnok taküm moajangma. Iba den külemi, nelar ajanga, ne tanela o tulu ajanga onok temoatsü ngudaktsü nung, ne nem tenüngsang agütsür. Parnok ajak kibong aser kija taküm tali dang nai moajang, aser ne wadang asoshi, ano tali amshiangma. Iba temoatsü bener tatsüka tema senshia lidang, nai onok ajak nem, ne tanükba, ne teyari, aser ne temoatsü ajanga onok aoa banga liang, aser taruba hopta yamai, iba sentong agitettsü maongka agüjang. Ya ajak, ne nem dang tenüngsang aja, sarasademer, Oba ne mulung sang. Amen. सेवा देश की सुरीली धड़कन।